Ҫут ҫанталӑк чипер хӗрпе хитреленсе илемленсе пырать. Хисеплӗ туссем, кулленхи ӗҫсем пире хӑш чухне хӑйсен тыткӑнне илсен те ӗмӗтленме, ҫунатланма, ача пек чунтан савӑнма пӑрахар мар. Пурне те сывлӑх сунса ырӑ кӑмӑлпа кӑларма пуҫлатпӑр. Ку эрнере тӗпеле ҫитнӗ ҫырусемпе паллашатпӑр. 1934 ҫулхи ҫу уйӑхӗн 19-мӗшӗнче Елчӗк районӗнчи Ҫирӗклӗ Шӑхаль ялӗнче Василийпе Анна Черновсен ҫемйинче хӗрача ҫуралнӑ. Ӑна Зоя ят парас тенӗ. Зоя Васильевна Максимовна эпир чыслӑ уявпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Ҫичӗ ҫула ҫитсен вӑрҫӑ пуҫланнӑ. Ашшӗне фронта илсе кайнӑ. Пӗчӗк Зоя аслисемпе тан уй-хир ӗҫӗсене хутшӑннӑ. Ҫирӗклӗ Шӑхаль ялӗнче ҫичӗ класс пӗтерсен Мускав хулине вӗренме кайнӑ. Хулара штукатур-маляр ӗҫне вӗренсе пӗтерсен Челябинск хулине завод тунӑ ҫӗре ӗҫлеме кайнӑ. 1958 ҫулта тӑван ялне килсен ҫӑварни эрнинче аннене атте пӗрре курса качча вӑрласа кайнӑ. Ҫав кунтан пуҫласа аттепе анне пӗрле пурӑнма пуҫланӑ. Хӑвӑлҫырма ялӗнчен Барнаул хулине ӗҫлеме кайнӑ. Унта виҫӗ ҫул пурӑннӑ, аслӑ хӗрӗ ҫуралсан тӑван яла таврӑннӑ. Кивӗ ҫурт илсе 1968 ҫулта ҫӗнӗ ҫурт лартма вӑй-хӑват ҫитернӗ. Аттепе анне ҫичӗ ача, пилӗк хӗрпе икӗ ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Аттен ачисене ӳстерме вӑхӑчӗ пулман. 1973 ҫулта атте вӑхӑтсӑр пурнӑҫран кайрӗ. 39 ҫулхи анне ҫичӗ ачапа тӑлӑха тӑрса юлчӗ. Ҫапах та пире пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратма пултарчӗ, пурне те тивӗҫлӗ воспитани пачӗ. Халӗ тӑватӑ хӗрӗ тивӗҫлӗ канура. Анне 30 ҫул ытла кӗҫӗн ывӑлӗпе тата кинӗпе Хӑвӑлҫырма ялӗнче пурӑнать. Ваҫили ывӑлӗ 33 ҫул тутарсан ҫӗре кӗчӗ. Аннен нумай хурлӑх ҫуртса ирттерме тиврӗ. Халӗ вӑл ачисемпе киленет. Кашни ачи ҫемьеленнӗ. 13 мӑнукпа, сакӑр кӗҫӗн мӑнукпа йӑпанать. Кашни ҫул ҫуралнӑ кун тӗлне Троица кунне Смоленск, Мускав хулисенчен, ҫурҫӗртен ачисем, мӑнукӗсем килме тӑрӑшаҫҫӗ. Кӑҫал пирӗн анне 88 ҫул тутарать. Эпир ӑна ҫак пулӑмпа саламласа ырлӑх-сывлӑх, телей, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Чӗререн саламласа илемлӗ юрӑ парнелеме васкатпӑр. Саламлаканӗсем ачисем, мӑнукӗсем, тӑванӗсем, кӳршисем, ял-йыш. Ҫавӑн пекех ҫу уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче Светлана мӑнукӗн, ҫу уйӑхӗн 21-мӗшӗнче Екатеринӑпа Андрей мӑнукӗсен ҫуралнӑ кунӗсем. Вӗсене те ӑшшӑн саламласа ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Пӗррехинче ҫурхи лӑпкӑ каҫ Пуҫтарӑнсан анне килӗнче Пӗр чӑвар куккук шӑпӑн авӑтса Пырса ларчӗ хурӑн тӑррине. Пӗр чӑпар куккук шӑпӑн авӑтса Пырса ларчӗ хурӑн тӑррине. Ан хуҫӑр-ха хурӑн туратне, Куккук ӑҫта ларса авӑтӗ? Ан хуҫӑр-ха, анне кӑмӑлне, Эпир кайсан кампа юпане. Ан хуҫӑр-ха, анне кӑмӑлне, Эпир кайсан кампа юпане. Виҫҫӗлле явӑнӑ чӗневӗнне Мӗншӗн сӳтӗлмелле тунӑ-ши? Ҫиччӗн ҫураласа пӗр килте ӳссе Мӗншӗн уйрӑлмалла тунӑ-ши? Ҫиччӗн ҫураласа пӗр килте ӳссе Мӗншӗн уйрӑлмалла тунӑ-ши? Пӗррехинче ҫурхи лӑпкӑ каҫ Пуҫтарӑнсан анне килӗнче Ан йӗр-ха, анне, шӑл-ха куҫҫульне Хурлӑхлӑн ӑсатрӗ вӑл пире. Ан йӗр-ха, анне, шӑл-ха куҫҫульне. Ӑсатрӗ вӑл пире. Элӗк районӗнчи Анатри Юлӑш ялӗнче пурӑнакан Федора Давыдовна Давыдова ҫу уйӑхӗн 21-мӗшӗнче 98 ҫул тултарчӗ. Федора Давыдовна 1924 ҫулта Анатри Юлӑш ялӗнче нумай ачаллӑ хресчен ҫемйинче кун ҫути курнӑ. Унӑн ачалӑхӗ йывӑр вӑхӑтра иртнӗ. Шкулта тӑватӑ класс пӗтернӗ хыҫҫӑн малалла вӗренме май килмен. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫлансан вунҫиччӗри хӗре Етӗрне тӑрӑхне окоп чавма илсе каяҫҫӗ. Йӗпе-сапара ҫӳхе тумпа ӗҫленӗрен вӑл чирлесе каять. Ҫапах та ӗҫрен пӑрӑнмасть. 1942 ҫултан Шупашкарти 320 завода ӗҫлеме яраҫҫӗ. Унта вӑл 1947 ҫулччен ӗҫлет. Ҫав ҫултах пӗр ял каччипе Варсонофий Николаевич Трофимовпа пӗрлешсе ҫемье ҫавӑраҫҫӗ. Вӗсем ултӑ ачана кун ҫути парнеленӗ, ӗмӗрӗпех колхозра ӗҫленӗ. Аннен хурлӑхӗ нумай пулчӗ. Атте, аслӑ ывӑлӗ, кӗрӳшӗ пиртен ӗмӗрлӗхе уйрӑлса кайрӗҫ. Халӗ пирӗн аннен тӑхӑр мӑнукпа 11 кӗҫӗн мӑнук. Эпир ӑна ҫуралнӑ кунӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр, телейлӗ кун-ҫул сунатпӑр. Анне, сана тав туса саламлатпӑр пур йышпа. Эпир сана юрататпӑр, чӗререн хисеплетпӗр. Ҫӗр ҫула ҫитме ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр. Йышӑнса илсен пиртен юрӑ саламлать. Юратнӑран та юратнӑ ҫыннӑмӑра Тутарстан Республикинчи Аксу районӗнчи Кивӗ Саврӑш ялӗнче пурӑнакан мӑшӑрӑма, аттене, асаттене, кукаҫине Николай Леонтьевич Степанова 71 ҫулхи сумлӑ юбилейпа чун-чӗререн тухакан чи ырӑ та ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Аттеҫӗм, санӑн утас ҫулу такӑр, пурнӑҫ кун-ҫулӗ вӑрӑм та сывлӑхлӑ пултӑр. Мӑнукусем куҫ тулли телей парнелеччӗр. Сӑн-питӳ яланах савӑнӑҫпа ялкӑштӑр. Ҫӗр ҫинче мӗнпур таси ырри телей кӳрекенни санпа пӗр ҫулпа уттӑр. Эпир сана юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр, илемлӗ юрӑ парнене васкатпӑр. Мӗн тери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ҫывӑраймарӑн ҫӗрӗпе, хатӗрлентӗн кунӗпех. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах каять-ҫке сӑн-пите. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах каять-ҫке сӑн-пите. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑвану. Ҫитмешкӗн тусӑм ҫиттӗр сан хавхалану. Юрлама та, ташлама та ялан пултӑр кӑмӑлу. Усал ҫил вӗрме ан хӑйтӑр санпа ҫумӑн нихӑҫан. Тус юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Тус юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр салтӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Мӗн тери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ӑнӑҫу, телей сунатпӑр хисеплесе юратса. Пурӑн эс, тӑванӑм, пурӑн, хӑв пуррипе савӑнса. Пурӑн эс, тӑванӑм, пурӑн, хӑв пуррипе савӑнса. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Пирӗн пичче Николай Петрович Громов Вӑрнар районӗнче Ершепуҫ ялӗнче 1947 ҫулхи ҫу уйӑхӗн 18-мӗшӗнче ҫуралнӑ. Кӑҫал унӑн юбилей, 75 ҫул тутарччӗ. Ялти шкултан вӗренсе тухсан 16 ҫулхи ҫамрӑк Казахстана вӗренме тухса кайнӑ. Металлург профессине алла илнӗ. Салтак тивӗҫне пурнӑҫланӑ хыҫҫӑн Шупашкара таврӑннӑ. Мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен тӗп хулари агрегат заводӗнче вӑй хунӑ. Ӗҫре палӑрнӑшӑн нумай хисеп хучӗ парса чысланӑ ӑна. Ӗҫ ветеранӗ ята та тивӗҫнӗ. Мӑшӑрӗпе икӗ ача, ывӑлпа хӗр пӑхса ҫитӗнтернӗ. Анаткас Марки ялӗнче ҫурт ҫавӑрса халӗ паянхи кун та ҫав ялта пурӑнать. Тунсӑхласа ларма вӑхӑт ҫук унӑн. Ачисем, мӑнукӗсемпе кӗҫӗн мӑнукӗсем яла килсех тӑраҫҫӗ, пулӑшаҫҫӗ. Яланах килте тирпейлӗх, тасалӑх хуҫаланать унӑн. Эпир пиччене хисеплетпӗр, юрататпӑр, унпа мухтанатпӑр. Кӳрентернӗ пулсан каҫару ыйтатпӑр. Пирӗншӗн яланах тӗслӗх пулса тӑнӑ вӑл. Юбилей ячӗпе чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул тулли телей сунатпӑр. Кашни ҫӗнӗ кун сан валли савӑнӑҫ илсе килтӗр. Хурлӑх айккинче ҫӳретӗр. Юбиляра саламласа илемлӗ юрӑ парнелеме ыйтатпӑр. Саламлаканӗсем Нинӑпа Настя йӑмӑкӗсем тата вӗсен ҫемйисем. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килме. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа. тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать. Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Ан васкатла, тӑванӑм, лашуна кӳлме. Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килме. Ан васкатла, тӑванӑм, лашуна кӳлме. Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килме. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Пирӗн юратнӑ та хаклӑ ҫыннӑмӑр Николай Ефимович Сапожников ҫу уйӑхӗн 21-мӗшӗнче 90 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Вӑл Элӗк районӗнчи Вутлан ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Пирӗн атте йывӑр самана ҫулӗсенче ҫуралнӑ. Шӑпа тени мӗн ачаран аттемӗрӗн тӳсӗмлӗхне тӗрӗсленӗ. Выҫӑллӑ-тутӑллӑ ачалӑх хыҫҫӑн кӑшт ҫитӗнсен аслисемпе тан пур ӗҫе пурнӑҫланӑ. Ҫичӗ класс пӗтерсен 1951 ҫулта салтака кайнӑ. 1954 ҫулта ҫартан таврӑнсан Волга колхозра ӗҫлеме пуҫланӑ. Малтисен йышӗнче пыракан механизатор пулнӑ вӑл, комбайнерта та тӑрӑшнӑ. 45 ҫулта ревизи комиссийӗн председателӗ пулнӑ. Мӑшӑрӗпе Нина Трофимовнӑпа килӗштерсе пурӑнса тӑватӑ ывӑл ҫуратса ӳстерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Николай Ефимовичпа Нина Трофимовна ачисемпе мӑнукӗсемшӗн тӗслӗх вырӑнӗнче. Паянхи кун та сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыраҫҫӗ. Пахча ҫимӗҫ лартса ӳстереҫҫӗ, садра тӗрлӗ йывӑҫ пур, выльӑх-чӗрлӗх тытаҫҫӗ. Николай Ефимович вӗлле хурчӗпе ӗҫлеме те кӑмӑллать. Пурне те пылпа тивӗҫтерсе тӑрать. Хисеплӗ те хаклӑ Николай Ефимовича чӗре ҫумне ӑшшӑн ҫупӑрласа, чи ҫепӗҫ сӑмахсем каласа 90 ҫулпа ыр сунса вӑрӑм та ӑраскаллӑ ӗмӗр, юман пек ҫирӗп сывлӑх, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хал сунатпӑр. Ӑшӑ кӑмӑлшӑн, тараватлӑхшӑн, кирек хӑш вӑхӑтра та пулӑшма хатӗр пулнӑшӑн тав туса чӗререн тухакан сӑмахсем калатпӑр. Юратса та хисеплесе илемлӗ юрӑпа кӑмӑлна ҫӗклеме васкатпӑр теҫҫӗ ачисем, тӑхӑр мӑнукӗ, ултӑ кӗҫӗн мӑнукӗ, тӑванӗсем. Мана тен паян ҫуралнӑ кунӗ, Турӑ патӑр татах кун-ҫулне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, Пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, Пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Ах, аттеҫӗм, татах пурӑн эс пире савӑнтарса, Эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн. Ҫут тӗнчере чи хаклӑ ҫыннӑмӑра, ҫывӑхран та ҫывӑх, виҫесӗр хаклӑ, юратнӑ мӑшӑра, аттене, кукаҫине Николай Иванович Хадарова 60 ҫулхи сумлӑ юбилейпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Пирӗн атте 1962 ҫулхи ҫу уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнче Патӑрьел районӗнчи Алманчӑ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Николай Иванович ялти вӑтам шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн колхозра ӗҫлеме пуҫланӑ. Унӑн строитель платник ӗҫне вӗренме тӳр килнӗ, Хисеп грамотисем те илме тивӗҫнӗ. 1982 ҫулхи нарӑсӑн вунвиҫҫӗмӗшӗнче вӗсем Валентина Анатольевнӑпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Виҫӗ хӗр ҫуратса, вӗрентсе пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Май килнӗ таран халӗ те пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Мӑнукӗсене ытараймаҫҫӗ. Каникул вӑхӑтӗнче кил-ҫурт ача-пӑча сассипе тулать. Ҫемье чӑмӑртанӑранпа 40 ҫул та ҫитрӗ ӗнтӗ. Кил-ҫурта тирпейлӗ тытса тӑраҫҫӗ, выльӑх-чӗрлӗх усраҫҫӗ, куҫ тулли пахча ҫимӗҫ туса илеҫҫӗ. Атте нихӑҫан та пушӑ лармасть, кӑмпана ҫӳреме юратать. Атте пуҫтарнӑ кӑмпана ҫӑвӗпех ҫиетпӗр. Аттеҫӗм, эс пурришӗн савӑнатпӑр. Эпир хамӑр туйӑм пирки калама вӑтанатпӑр та пулӗ. Паян вара пурте илтмелле, сана хакланине, юратнине систеретпӗр. Пуҫӑма тайса тав тӑватпӑр. Вӑрӑм кун-ҫул ӑнӑҫупа ҫемье ӑшши сунатпӑр. Нумай-нумай ҫул пурӑн. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗпе хӗрӗсем, кӗрӗвӗсемпе мӑнукӗсем, ҫывӑх тӑванӗсем. Атте, ларсан эс юнашар, чуна уҫса сӑмах хушар. Санпа чухне епле аван, эпир телейлӗ эс пурӑнан. Эс ҫӳле те патвар юлман, Сана ҫӗнеймӗ ҫилӗ тӑман. Кашни сан пек хастар пулсан, Чӑвашлӑх пӗтмӗ нихӑҫан. Эс ҫӳле те патвар юлман, Сана ҫӗнеймӗ ҫилӗ тӑман. Кашни сан пек хастар пулсан, Чӑвашлӑх пӗтмӗ нихӑҫан. Ӳссе эс ҫитӗннӗ ялта, Ӗҫре пыран ялан малта. Сӗнӳ канаш илме санран, Хавас пур ҫамрӑк та паян. Эс ҫӳле те патвар юлан, Сана ҫӗнеймӗ ҫилӗ тӑман. Кашни сан пек хастар пулсан, Чӑвашлӑх пӗтмӗ нихӑҫан. Эс ҫӳле те патвар юлан, Сана ҫӗнеймӗ ҫилӗ тӑман. Кашни сан пек хастар пулсан, Чӑвашлӑх пӗтмӗ нихӑҫан. Тавах сана, атте, тавах, Мухтав палачиса анчах. Эс ӳлӗмрен те тивӗҫ пул, Сана сунатпӑр такӑр ҫул. Эс ҫӳле те патвар юлман, Сана ҫӗнеймӗ ҫилӗ тӑман. Кашни сан пек хастар пулсан, Чӑвашлӑх пӗтмӗ нихӑҫан. Эс ҫӳле те патвар юлман, Сана ҫӗнеймӗ ҫилӗ тӑман. Кашни сан пек хастар пулсан, Чӑвашлӑх пӗтмӗ нихӑҫан. Кашни сан пек хастар пулсан, Чӑвашлӑх пӗтмӗ нихӑҫан. Мы, сестра Роза, племянники и племянницы, проживающие в Волгоградской области, хотим поздравить Галину Сергеевну Петрову с днем рождения. Она родилась 18 мая 1948 года, проживает в деревне Кульгеша Урмарского района. Галина Сергеевна после окончания школы поступила в Канашское педагогическое училище. Закончив его в 1967 году, вернулась работать учителем начальных классов в родную деревню. В 1968 году вышла замуж за коллегу Михаила Семеновича Петрова. Родила и вырастила четверо детей. Всем дала образование. Галина Сергеевна проработала в школе 35 лет. Имеет звание заслуженный учитель Чувашской Республики и множество различных благодарностей. Сейчас находится на заслуженном отдыхе. Хотим пожелать ей крепкого здоровья, семейного благополучия, тепла и достатка. И хотим подарить ей песню. Пурнӑҫри телей ҫинчен тепӗр чух шутлаттарать. Лавӗ тулли пулчӗ-ши, лаши кутӑн пулчӗ-ши, шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи мӗншӗн тикӗс кусма-ши? Лавӗ тулли пулчӗ-ши, лаши кутӑн пулчӗ-ши, шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи мӗншӗн тикӗс кусма-ши? Пурнӑҫри йывӑрлӑха май тупасчӗ ҫӗнтерме. Тӳпери сар хӗвелтен пултарасчӗ вӑй илме. Лавӗ тулли пулсан та, лаши кутӑн пулсан та, шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Лавӗ тулли пулсан та, лаши кутӑн пулсан та, шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Лавӗ тулли пулсан та, лаши кутӑн пулсан та, шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Лавӗ тулли пулсан та, лаши кутӑн пулсан та, шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Пурнӑҫ тума ҫӑмӑл мар, манар марар те пилӗне. Лавӗ ҫине лартӑн пулсан, ҫирӗп тыт тилхепине. Лавӗ тулли пулсан та, лаши кутӑн пулсан та, шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Лавӗ тулли пулсан та, лаши кутӑн пулсан та, шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Шӑлтӑр-шӑлтӑр. Хаклӑ редакци, эпир ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ хамӑрӑн юратнӑ аппана Олимпиада Федоровна Войкинӑна юбилей ячӗпе саламлатпӑр. Вӑл ҫу уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗнче 75 ҫул тутарчӗ. Олимпиада Федоровна Елчӗк районӗнчи Вырӑскасси ялӗнче Кузнецовсен ҫемйинче ҫуралса ӳснӗ. Аслӑ пулнӑ май мӗн пӗчӗкрен йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе пыма хӑнӑхнӑ. Тертнӑшӗне нумай курнӑ. Ашшӗ урӑх ҫемье ҫавӑрсан амӑшӗн пӗрремӗш пулӑшаканӗ пулса тӑнӑ. Кӗҫӗннисене ура ҫине тӑма пур вӑйне шеллемесӗр тӑрӑшнӑ. Пирӗн аппа вӑтам шкул пӗтерсен тӗп хулана килсе эмел хатӗрлекен фабрикӑна ӗҫлеме вырнаҫнӑ. Тивӗҫлӗ канӑва тухиччен директор ҫумӗнче тӑрӑшнӑ. Ӗҫри ҫитӗнӳсемшӗн ӑна парнесемпе чыс тунӑ. Вӑл коммунизмла ӗҫ ударникӗ, социализмла ӑмӑртӑвӑн ҫӗнтерӳҫи, ӗҫ ветеранӗ ятсене тивӗҫнӗ. Николай Васильевич Федоровран тав хучӗ илме пултарнӑ. Олимпиада Федоровна 1967 ҫулта Анатолий Васильевич Войкинпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Пӗр ывӑл ӳстерсе ҫитӗнтернӗ, аслӑ пӗлӳ илме пулӑшнӑ. Халӗ вӗсен икӗ мӑнук, икӗ кӗҫӗн мӑнук. Вӗсем ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫынсем пулса ӳсчӗр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Эпир, тӑванӗсем, Олимпиада Федоровна паллӑ уявпа саламласа ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Пирӗн анне Мария Ивановна Кузнецова вӑрҫӑ ветеранӗ, 90 ҫула ҫитсен ҫӗре кӗчӗ. Эпир те аппана вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Саламлаканӗсем Вӑйкинсен, Кузнецовсен, Долговсен, Арлановсен, Петровсен, Семеновсен ҫемйисем. Хут купӑса тытами, кун-ҫул юрри пуҫлами, мӗне пур тӑванӑм тӑтӑр савӑнса. Хут купӑса тӑсами, ҫӗн кун юрри пуҫлами, тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Хут купӑса тӑсами, ҫӗнӗ кун юрри пуҫлами, тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн, ҫырли пиҫе тата тутларах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Вӑйкартине тухари, юрла-юрла ташлари, чӗресенче хӗмлентер вут-кӑвай. Кӗрекене ларари, ыталанса юрлари, ялан пирте упрантӑр вӑй-хӑват. Кӗрекене ларари, ыталанса юрлари, ялан пирте упрантӑр вӑй-хӑват. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн, ҫырли пиҫе тата тутларах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн, ҫырли пиҫе тата тутларах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Шупашкар районӗнчи Атайкасси ялӗнче пурӑнакан Екатерина Валентиновна Кудряшовӑна 70 ҫул тутарнӑ ятпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Вӑл 1952 ҫулхи ҫу уйӑхӗн 18-мӗшӗнче Шупашкар районӗнчи Лапсар ҫумӗнчи Ҫатра ялӗнче ҫуралнӑ. Ҫемьере аслӑ пулнӑ. Ашшӗпе амӑшне икӗ йӑмӑкӗпе икӗ шӑллӗне ӳстерме пулӑшнӑ. Шкул пӗтерсен ӗҫлеме пуҫланӑ. Сакӑр ҫул Кӳкеҫри ҫӗвӗ фабрикинче, Виҫӗ ҫул ытла дояркӑра, 23 ҫул Шупашкарти Чапаев ячӗллӗ заводра, ултӑ ҫул страхлакан агентра ырми-канми вӑй хунӑ. Унӑн пӗтӗмӗшле ӗҫ стажӗ 48 ҫулпа танлашать. Ӗҫ ветеран ята тивӗҫнӗ Екатерина Валентиновна. 1974 ҫулта Атайкасси ялӗн каччипе Алексей Гурьевич Кудряшовпа ҫемье ҫавӑрса ывӑлпа хӗр ҫуратса ӳстернӗ. Шел пулин те пилӗк ҫултан мӑшӑрӗ сарӑмсӑр ҫӗре кӗнӗ. Пире анне пӗчченех пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларчӗ. Пысӑк ҫурт хӑпартса, выльӑх-чӗрлӗх усраса, кил-ҫурта тирпейлесе ӗҫре те, ял ҫинче те ырӑ ятпа пурӑнчӗ. Пурнӑҫ ҫулӗ ҫӑмӑлах пулмарӗ пулин те йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе пыма пултарчӗ. Ырӑ кӑмӑллӑ, сӑпайлӑ, ачаш, хитре, ӗҫчен, чи лайӑх анне вӑл пирӗн. Екатерина Валентиновна пӗчӗкрен юрлама юратнӑ. Пӗрре мар туй арӑмӗ юрӑ пуҫлакан пулнӑ. 2007 ҫултан пуҫласа 15 ҫул ӗнтӗ Атайкасси ялӗнчи Атай халӑх юррин ушкӑнне ҫӳрет. Тӗрлӗ фестивальсемпе конкурссене хутшӑнса хисеп хучӗсемпе малти вырӑнсене тивӗҫет коллектив. Ушкӑнра пурте пӗр-пӗрне пулӑшса, хисеплесе туслӑ пурӑнаҫҫӗ. Аннен хӑйӗн те тав хучӗсем нумай. Юратнӑ аннеҫӗм, эсӗ пирӗншӗн чи пысӑк телей. Кӳрентернӗ самантсемшӗн каҫарсам пире. 70 ҫулхи юбилейӗпе чун-чӗререн тухакан чи ырӑ та ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр сана. Уйӑх пек ҫутӑ кун-ҫул, ҫурхи хӗвел пек ырӑ кӑмӑл, инҫе ҫул евӗр вӑрӑм ӗмӗр, чӑваш юман пек ҫирӗп сывлӑх, куҫ тулли телей, тулӑх пурнӑҫ, ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хӑват, тус-тӑвансемпе шӑкӑлтатса пурӑнма ҫутӑ рассказ тӑватпӑр. Яланах хаваслӑ та ырӑ чунупа ҫамрӑк пул, Турӑ парнеленӗ кашни кун илемне курма пӗлсем. Саламласа ывӑлӗпе кинӗ, хӗрӗпе кӗрӳшӗ тата Михаил мӑнукӗ. Эп калатӑп аннене, ан кулян, анне, пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ Тур пулӑшнипе. Ах, мӗнле тӗнче илемлӗ эсӗ пуррипе, сан хитре сӑнна упрасчӗ манӑн ӗмӗрех. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Эс пире ялан калатӑн, пурӑнӑр чунпа. Ҫынпа ҫын пек пулӑр тетӗн, йӑл кӑна кулса. Юратса телей сунатӑн эс пире ялан. Ывӑнми эс пил паратӑн мӗн пур кӑмӑлтан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннесене савса Алина хӑйӗн амӑшне илемлӗ чечек ҫыххи. Тата пуҫ анне шуратса ӳстернишӗн, кун-ҫул панишӗн, ӑс панишӗн. Эп калатӑп аннене, мар анне ҫумма, Асилер санпа пӗрле юратнӑ юрруна. Янратар чуна уҫса пурнӑҫ юррине, Пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ, ан кулян, анне. Чи хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑмӑра Николай Антонович Тимофеева юбилей ячӗпе саламлатпӑр. 70 ҫул каялла ҫу уйӑхӗн ҫирӗмӗшӗнче пирӗн Николай Антонович Шупашкар районӗнчи Ҫатракасси ялӗнче ҫуралнӑ. Ҫӗнӗ хула училищине вӗренсе пӗтерсен 1971 ҫулта садика кайнӑ. Виҫӗ ҫул Архангельск облаҫӗнче Тинӗс ҫар флотӗнче радист пулса ҫарта пулнӑ. Салтак хыҫҫӑн строительство комбинатне вырнаҫса пӗр вырӑнта 43 ҫул тӑрӑшса ӗҫленӗ. Ӗҫре те, ял-йышра та вӑл хӑйӗн тӳрӗлӗхӗпе, ӗҫченлӗхӗпе палӑрнӑ. Йывӑрлӑхсем пурнӑҫра самаях пулнӑ, анчах ирӗклӗх вӑйӗ ал усма май паман. Ҫемьере кӗҫӗн ача пулнӑ пирки вӑл тӑван килне пӑрахман. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, малашне те чунри савӑк кӑмӑлу ан сӳнтӗр, вӑй-хӑвату ҫирӗп пултӑр. Пирӗн ҫемьере татах та уявсем пур. Ҫу уйӑхӗн 17-мӗшӗнче Николай Антоновичпа Людмила Федоровна мӑшӑрланнӑранпа 36 ҫул ҫитрӗ. Вӗсем хӗрпе ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Чи хаклӑ, юратнӑ аттепе анне. Эсир пурришӗн тура тав тӑватпӑр. Пире ӳстерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑшӑн, халӗ те пулӑшса пынӑшӑн чун-чӗререн пуҫ таятпӑр. Пӗр-пӗрне упраса, ӑнланса тулли пурнӑҫпа тата нумай-нумай ҫул пурӑнмалла пултӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, хӗрӗпе ывӑлӗ, кӗрӳшӗ, кинӗ, мӑнукӗ, тӑхлачисем. Ирхи сар хӗвелпеле пӗртан Эс вӑрантӑн тутлӑ ыйхӑран Чун ҫутӑ телейпе тулнӑран Юрлать ав саркайӑк лапаян Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун Ялан пул ҫамрӑк выля кул Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун Ялан пул ҫамрӑк выля кул Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул. Пур ырӑ тӑванӗ васкаса Акӑ килсе ҫитрӗҫ аякран. Кӑпӑклӑ сӑра курки тытса Ырӑлӑх сунаҫҫӗ кӑмӑлтан. Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун. Ялан пул ҫамрӑк, выля кул. Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул. Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун. Ялан пул ҫамрӑк, выля кул. Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул. Ҫавра сӗтел тавра пухӑнса Савӑнать-ҫке мӗн пур ыр тӑван Ҫут тӗнчене килнӗ кунпала Ура хуҫа ташлать аялан Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун Ялан пул ҫамрӑк, выля кул Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун Ялан пул ҫамрӑк, выля кул Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул Ялан пул ҫамрӑк, выля кул Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул. Хисеплӗ ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Ҫак кунсенче пирӗн юратнӑ анне, мӑшӑр, кукамай Людмила Петровна Павлова хӗр чухнехи хушамачӗ Егорова 60 ҫулхи юбилейне кӗтсе илчӗ. Вӑл 1962 ҫулхи ҫу уйӑхӗн 19-мӗшӗнче Вӑрнар районӗнчи Вӑрман Кипек ялӗнче хресчен ҫемйинче ҫуралса ӳснӗ. Ашшӗ Петр Егорович Егоров, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ механизаторӗ. Ӗмӗрӗпех «Звезда» колхозра механизатор, каярахпа трактор бригадин бригадирӗ пулса ӗҫленӗ. Тӑхӑр ҫул каялла пирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑр вӑхӑтсӑр уйрӑлса кайрӗ. Амӑшӗ Мария Григорьевна Егорова тӑван колхозра тата вӑтам шкулта нумай ҫул ӗҫлесе тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Тӑхӑрвунӑ ҫултарчӗ пулсан та маттур, чӑх-чӗп тытать, ачи-пӑчине пахча ҫимӗҫпе тивӗҫтерсе тӑрать. Людмила Петровна ачаран ӗҫе юратнӑ. Шкулта вӗреннӗ чухнех ашшӗ-амӑшне пулӑшнисӗр пуҫне «Звезда» хуҫалӑхӑн ӗҫне кӳлӗннӗ. Шкул ачи ҫамрӑк хӗр колхоз уй-хирӗнче тыр-пул пухса кӗртнӗ ҫӗрте тантӑшӗсемпе тӑрӑшнӑ. Пултаруллӑ ӗҫчен хӗр ҫамрӑксемпе ӗҫлеме кӑна мар, канма та пӗлнӗ. Ялсем тӑрӑх концертпа ҫӳреме те вӑхӑт тупнӑ. Шкултан вӗренсе тухсан Людмила Петровна Канаш хулинче финанс техникумне вӗренме кӗнӗ. 1981 ҫулта алла диплом илнӗ. Вӑрнар районӗн Росгазстрах компанире аслӑ инспекторта ӗҫлеме пуҫланӑ. 1983 ҫулта Ҫӗнӗ Сергел ял каччипе Юрий Николаевич Павловпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Мӑшӑрӗ Чӑваш Республикин ял хуҫалӑхӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Нумай ҫул ял хуҫалӑх министерствинче ӗҫлесе тивӗҫлӗ канӑва тухрӗ. Халӗ те тӑрӑшать-ха. Аттепе анне килӗштерсе, пӗр-пӗрне юратса пурӑнса икӗ хӗр ҫуратса ӳстерчӗҫ. Вӗрентсе кӑларса аслӑ пӗлӳ пачӗҫ. Надежда аслӑ хӗрӗ республикӑн тӗп больницинче чирлесене сиплет, тухтӑр пулса тӑрӑшать. Мария кӗҫӗн хӗрӗ юриста вӗренсе тухса банк тытӑмӗнче вӑй хурать. Анне нумай ҫул Шупашкар хулин 59-мӗш шкулӗнче бухгалтер пулса ӗҫлерӗ. Унтанах хисеплӗ канӑва тухрӗ. Ӗҫе юратса вӑхӑтра та тимлӗ туса пынӑшӑн ӗҫ ветеран ята, хисеп хучӗсене тивӗҫлӗ пулчӗ. Ӑна ӗҫтешӗсем халӗ те манмаҫҫӗ, ӑшӑ сӑмахпа аса илеҫҫӗ. Пирӗн юратнӑ анне халӗ те ӗҫсӗр лармасть. Илюшӑпа Артур Каролина мӑнукӗсене ӳстерме, вӑй-халне шеллемесӗр пулӑшса тӑрать. Хаклӑ анне, мӑшӑр, кукамай, эпир сана юратса 60 ҫул ятпа хӗрӳллӗн саламлатпӑр. Юман пек ҫирӗп сывлӑх, ҫурхи хӗвелпе ҫутӑ телей сунатпӑр. Саламлаканӗсем хӗрӗсем, мӑшӑрӗ, мӑнукӗсем, амӑшӗ, ҫывӑх тӑванӗсем. Анне пек никам та ӑнланман, Анне пек никам та ятламан. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, Пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, Пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратӑр аннене чӗре чух, Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, Пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, Юратӑр аннене чӗре чух. Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек никам та кӗтеймест, сывлӑх лайӑххи ыйтса пӗлмест. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек пӗлесчӗ хаклама, Чӗрӗ чух каясчӗ пулӑшма. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене чӗре чух. Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Ҫак илемлӗ те лӑпкӑ кунсенче Елчӗк районӗнчи Таяпа Энтри ялӗнче пурӑнакан Галина Александровна Павлова ҫу уйӑхӗн 20-мӗшӗнче 70 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Чӗвӗл чӗвӗлтетсе, пӗр пӗрчӗрен пин пӗрчӗ пуҫтарса ытарайми те юратнӑ ҫынна ырӑ кӑмӑлпа, ҫирӗп сывлӑхпа нумай ҫул пурӑнма сунатпӑр. Пирӗн анне ҫӗнӗ пултаруллӑ ҫын. Вӑл тивӗҫлӗ канӑва тухиччен ялти колхозра дояркӑра ӗҫленӗ. Халӗ те ахаль лармасть, пӳрт-ҫурта, пахча ӗҫӗсене тирпейлӗн пурнӑҫласа тӑрать. Мӑшӑрӗпе Петр Гурьевичпа 48 ҫул пӗр-пӗрне ӑнланса, хисеплесе, шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса пурӑнаҫҫӗ. Туслӑ ҫемьере виҫӗ ывӑл кун ҫути курнӑ. Галина Александровнӑпа Петр Гурьевич ачисене ура ҫине тӑратнӑ, ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫын пулма вӗрентнӗ. Петр Гурьевич та авӑн уйӑхӗн 20-мӗшӗнче 75 ҫурт тарӗ. Галина Александровна хӑнасене яланах ырӑ кӑмӑлпа тараватлӑн кӗтсе илет. Йывӑр самантра юнашар пулса тӗрлӗ сӗнӳ-канашпа пулӑшать. Хисеплӗ аннеҫӗм, сан сывлӑху чӑваш юман пек ҫирӗп, ӗмӗрӳ аслӑ Атӑл пек анлӑ, утас ҫулу такӑр пултӑр. Ҫывӑх ҫынсем, мӑнукусем куҫ тулли телей парнелеччӗр. Сӑн-питӳ яланах савӑнӑҫпа ялкӑштӑр. Ҫӗр ҫинче мӗнпур таси ырри санпа пӗр ҫулпа уттӑр. Хаклӑ аннеҫӗм, асанне, эпир сана питӗ юрататпӑр. Салампа Саша, Сергей, Алеша ывӑлӗсем, Надя, Наташа, Наташа кинӗсем, Варвара, Ваня, Камиль, Филипп мӑнукӗсем, ҫывӑх тӑванӗсем. Юратать тӑван мана, ялан чӗнет хӑнана. Эпӗ туслӑ юрташпа лара-тӑра пӗлместӗп хӑнара. Эпӗ туслӑ юрташпа лара-тӑра пӗлместӗп хӑнара. Юрла, ташла, шӳтле кул, вӑрӑм пулӗ сан кун-ҫул. Юрлакан, ташлакан, шӳтлекен, кулакан ватӑлмасть нихӑҫан. Пурӑнма пӗлсен кӑна. Ҫурхи илемлӗ кун тавра ҫеҫке ҫурнӑ вӑхӑтра 1967 ҫулта ҫу уйӑхӗн ҫирӗмӗш кунӗнче Каҫал тӑрӑхӗнчи Кивӗ Сӗнтӗр ялӗнче ҫуралнӑ Константинова. Хӗр чухнехи хушамачӗ Вершкова Нина Юльевна. Иван Яковлев ячӗллӗ университетра вӗреннӗ, математика вӗрентекенӗ пулса ӗҫлеме Хирти Сӗнтӗр ялӗн шкулне килнӗ. Ҫак ялта вӑл хӑйӗн шӑпине тӗл пулнӑ. Часах вӗсем Владимир Николаевичпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Юратуллӑ телейлӗ ҫемьере икӗ хӗрача. Светланӑпа Натальйӑна ҫуратса, лӑпкаса юратса ӳстерсе ҫирӗп ура ҫине тӑратнӑ. Ачисене пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗпе ҫирӗппӗн утма, ӗҫе юратма, ватӑсене хисеплеме вӗрентнӗ. Йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме вӑй-хал, хавас та ырӑ кунсем ҫулсем пилленӗ вӗсем ачисене. Хисеплӗрен те хисеплӗ мӑшӑра, аннене, юратнӑ кине, кукамая, тӑхлачӑна, ҫывӑх ҫыннӑмӑра, пӑрчӑкан пек ӗҫчен йӑмӑка, кӳршӗне кӑмӑлтан юбилей ӗҫӗпе саламлатпӑр. Телей тиенӗ пурнӑҫ урапи Нина Юрьевна сирӗн ҫурт умӗнчен чарӑнмасӑр иртсе ан кайтӑр. Ырлӑхпа сывлӑх та ҫӗкленӳллӗ кӑмӑл хутаҫҫине сире алран тарса хӑвартӑр. Сире эпир телейлӗ, савӑнӑҫлӑ, ҫӑмӑл пурнӑҫ сунатпӑр. Хальхи вӑхӑтра Нина Юрьевна Нӗркеҫ шкулӗнче вӗрентекен пулса тӑрӑшать, тӗрлӗ хисеп хучӗсене, тав ҫырӑвӗсене тивӗҫнӗ. Ялти чи хисеплӗ ҫынсен шутӗнче. Аннене юратса ӑшӑлӑхшӑн, ырлӑхшӑн, таса пиршӗн тав туса анне умӗнче эпир чӗркуҫленсе хӗрӗсем пуҫӑмӑрсене таятпӑр. Ан чирле, ан ватӑл, ан хурлан эс, ан кулян, анне. Эсӗ ялан пирӗн чӗрере. Эпир ир те каҫ чунпа санпа пӗрле. Юрататпӑр, пурӑнсам эс пулсам нумай ҫул пирӗнпе пӗрле. Ҫутатсам пирӗн ҫулсене, ӑшӑтсам пирӗн чунсене. Аттепе сире пире май килнӗ таран пулӑшатӑр, ӑшӑлӑх та тасалӑх парнелетӗр. Атте-анне пуртан эпир телей ытамӗнче хамӑра туятпӑр. Юрату ӑшши нихӑҫан та ан сӳнтӗр сирӗн хушӑра. Юратса, упраса пурӑнӑр пӗр-пӗрне, хисеплӗ те юратнӑ аттепе анне. Эпир сирӗн вӗрентӗвӗре хаклатпӑр, яланах асра тытатпӑр. Аннеҫӗм, сана нумай ҫул пире савӑнтарса тӗслӗх пулса пурӑнма сунатпӑр. Яланах тӑвансем тата мӗнпур ҫывӑх ҫынсем ҫумра пулччӑр, сана ӑшӑтса тӑччӑр, сирӗн чун-чӗресем савӑнӑҫпа, пурнӑҫ илемӗпе тулччӑр. Салам вӗҫтерекенсем мӑшӑрӗ Владимир Николаевич, хунямӑшӗ Федосия Павловна, хӗрӗсем Светланӑпа Наталья, кӗрӗвӗсем, мӑнукӗ Верочка, хӑтӑ тыхлачӗсем, пӗрле ӗҫлекенсем тата мӗнпур ырӑ тӑвансем. Тӑвансем эсир пуртан эп телейлӗ ҫав тери. Йывӑр чух ыр кӑмӑлтан пулӑшар пӗрне-пӗри. Туслӑха упрар куллен, кун-ҫул ирттерех хуллен, килсе ҫӳрер тӑтӑшах, алӑк уҫӑ яланах. Туслӑха упрар куллен, кун-ҫул ирттерех хуллен, килсе ҫӳрер тӑтӑшах, алӑк уҫӑ яланах. Тӗл пулсан тӑвансене савӑнать чӗрем хытах. Ухӑнсан кӗрекене пуҫарас килет сӑмах. Туслӑха упрар куллен, кун-ҫул ирттерех хуллен, килсе ҫӳрер тӑтӑшах, алӑк уҫӑ яланах. Туслӑха упрар куллен, кун-ҫул ирттерех хуллен, килсе ҫӳрер тӑтӑшах, алӑк уҫӑ яланах. Йышпала пулар ялан пучахри пин-пӗрчӗре. Манас марччӗ нихӑҫан пӗрлӗхре тӑвансем тӗрек. Туслӑха упрар куллен, кун-ҫул ирттерех хуллен, килсе ҫӳрер тӑтӑшах, алӑк уҫӑ яланах. Туслӑха упрар куллен, кун-ҫул ирттерех хуллен, килсе ҫӳрер тӑтӑшах, алӑк уҫӑ яланах. Кам пӗлмест нуша мӗнне, ӗҫ пире хӑратаймасть. Ахальтен сӗтел ҫине шур кулач килсе выртмасть. Туслӑха упрар куллен, кун-ҫул ирттерех хуллен, килсе ҫӳрер тӑтӑшах, алӑк уҫӑ яланах. Тутар Республикинчи Пӑва районӗнчи Кӗҫӗн Пӳркел ялӗнче пурӑнакан Михаил Тимофеевич Юркина ҫу уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗнче 75 ҫултарнӑ ятпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Питӗ нумай ӑшӑ сӑмах калас килет паян сана. Ҫирӗп сывлӑх, шанчӑклӑ юлташсем, телей сунатпӑр. Саншӑн хӗвел ҫутаттӑр, кайӑксем янӑравлӑн юрлаччӑр. Хастарлӑху нихӑҫан та ан сӳнтӗр. Вӑрӑм ӗмӗр, канлӗ ватлӑх, пархатарлӑ кун-ҫул сунатпӑр. Шухӑшласа хуни яланах пурнӑҫлантӑр. Пурнӑҫ вара ҫутӑ та хӗвеллӗ кунсемпе тулли пултӑр. Яланах хаваслӑ пул, чунунта ӗмӗрхи ҫамрӑклӑх хуҫалантӑр. Пурнӑҫунта савӑнӑҫ та кӑмӑллӑ самантсем ытларах пулччӑр. Ачусемпе, мӑнукусемпе, кӗҫӗн мӑнукусемпе савӑнса, ырӑ курса тата нумай ҫул пурӑнмалла пултӑр. Юрататпӑр сана, хисеплетпӗр, юбилей ячӗпе саламлатпӑр. Кил-йышра юрату хуҫалантӑр. Ӑнӑҫу, килӗшӳ савӑнтартӑр. Ҫулсем иртни ан кӳтӗр тунсӑх. Вӑй-халу пултӑр иксӗлми, сана сунатпӑр ырлӑх-сывлӑх тата телей, ытам тулли. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, хӗрӗсем, ывӑлӗсем, кинӗсем, кӗрӗвӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем тата йышлӑ тӑванӗсем. Атте, ларсан эс юнашар, чуна уҫса сӑмах хушар. Санпа чухне епле аван, эпир телейлӗ эс пурӑнан. Эс ҫӳле те патвар юлман, сана ҫӗнеймӗ ҫилӗ тӑман. Кашни сан пек хастар пулсан, чӑвашлӑх пӗтмӗ нихӑҫан. Эс ҫӳле те патвар юлман, сана ҫӗнеймӗ ҫилӗ тӑман. Кашни сан пек хастар пулсан, чӑвашлӑх пӗтмӗ нихӑҫан. Ӳссе эс ҫитӗннӗ ялта, ӗҫре пыран ялан малта. Сӗнӳ канаш илме санран, хавас пур ҫамрӑк та паян. Эс ҫӳле те патвар юлман, сана ҫӗнеймӗ ҫилӗ тӑман. Кашни сан пек хастар пулсан, чӑвашлӑх пӗтмӗ нихӑҫан. Эс ҫӳле те патвар юлман, сана ҫӗнеймӗ ҫилӗ тӑман. Кашни сан пек хастар пулсан, чӑвашлӑх пӗтмӗ нихӑҫан. Тавах сана, атте, тавах, мухтав палачиса анчах. Эс ӳлӗмрен те тивӗҫ пул, сана сунатпӑр такӑр ҫул. Эс ҫӳле те патвар юлман, сана ҫӗнеймӗ ҫилӗ тӑман. Кашни сан пек хастар пулсан, чӑвашлӑх пӗтмӗ нихӑҫан. Эс ҫӳле те патвар юлман, сана ҫӗнеймӗ ҫилӗ тӑман. Кашни сан пек хастар пулсан, чӑвашлӑх пӗтмӗ нихӑҫан. Кашни сан пек хастар пулсан, чӑвашлӑх пӗтмӗ нихӑҫан. Салам ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир ку салама Тутарстан Республикине Нурлат районӗнчи Андреевка ялне вӗҫтеретпӗр. Мӑшӑрӗ, ачисем, мӑнукӗсем Нина Кузьминична Бдяшкинӑна 80 ҫулхи юбилейпа саламлаҫҫӗ. Хаклӑран та хакланеҫӗм, юбилей ячӗпе сана. Турӑ панӑ кун-ҫулу вӑрӑм, сывлӑху ҫирӗп, телейӳ иксӗлми пултӑр. Малашне те пире ырӑ кӑмӑлпа савӑнтарса пурӑн. Ачусемпе мӑнукусен тимлӗхне, ӑшшине туйса, вӗсен ҫитӗнӗвӗсемпе савӑнса тӑмалла пултӑр. Йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр эсӗ пурнӑҫ ҫулӗпе йӑл-кулӑпа утатӑн. Пур ӗҫе юратса пурнӑҫланӑшӑн, кирек кама та пулӑшма пултарнӑшӑн хисепе тивӗҫрӗн. Эпир санпа чӑннипех те мухтанатпӑр. Пурнӑҫра хура ҫӑкӑрне те, шур кулачне те ҫурмаран пайланӑшӑн, ҫитменлӗхсене ӑнланса каҫарма пӗлнишӗн хаклатпӑр. Пире ҫуратса ура ҫине тӑратнӑшӑн тавах сӑнанишӗм. Эпир, тӗпренчӗкӗсем, пурте хамӑр юратнӑ ҫынсемпе тӗл пулса ҫемье ҫавӑртӑмӑр. Сана ҫак уявра ҫеҫ мар, кашни кунах ҫирӗп сывлӑх, ӑнӑҫу, иксӗлми вӑй-хал сунатпӑр. Эпир ура ҫинче ҫирӗп тӑнинче санӑн тӳпе пур, аннеҫӗм. Час-часах килсе ҫӳрейменшӗн каҫару ыйтатпӑр. Эпир сансӑр питӗ тунсӑхлатпӑр. Ылтӑнран та ылтӑн эсӗ пирӗн анне, нумай пурӑн ан чирле. Ялан вӑл пирӗнпе пӗрле, йышра тулли кӗрекере. Мӑшӑрӗпе Геннадий Андреевичпа 62 ҫул ытла килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Пилӗк ача, виҫӗ хӗрпе икӗ ывӑл ҫуратса ӳстерчӗҫ. Малашне те шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса пурӑнмалла пултӑр. Пӗр-пӗрне хакласа пурӑнӑр. Салампа Геннадий Андреевич мӑшӑрӗ, Абросимовсен ҫемйи, Валерий, Галина, Владимир, Зоя, Матюшкинсен ҫемйи, Ирина, Анжела, Будяшкинсен ҫемйи, Владимир, Валерий, Людмила, Александр, Алина, Алексей, Павловсен ҫемйи, Владимир, Раиса, Анна, Софья. Алла купӑс парӑр-ха, ҫӗнӗ юрӑ пуҫлама. Алла тутӑр парӑр-ха, саркаланса ташлама. Хут купӑсне калӑр-ха, янраттарса савӑнса. Хут купӑсне калӑр-ха, пурнӑҫ кайтӑр малалла. Менелекрен купӑспа кӗтсене уява кӗре-кӗре юрапа саламланӑ тӑвана. Тус-тӑвана пуҫтарса туй пуҫланӑ ял-йышпа. Ҫамрӑксене пил парса ташша тухнӑ купӑспа. Алла купӑс парса ҫӗнӗ юрӑ пуҫлама. Алла тутӑр парӑр-ха, саркаланса ташлама. Хут купӑсне калӑр-ха, янраттарса савӑнса. Хут купӑсне калӑр-ха, пурнӑҫ кайтӑр малалла. Салтакне те ыр сунса ӑсатнӑ хут купӑспа. Унӑн ҫепӗҫ кӗввипе сыв пулашнӑ савнипе. Алла купӑс парӑр-ха, ҫӗнӗ юрӑ пуҫлама. Алла тутӑр парӑр-ха, саркаланса ташлама. Хут купӑсне калӑр-ха, янраттарса савӑнса. Хут купӑсне калӑр-ха, пурнӑҫ кайтӑр малалла. Пурнӑҫра чи илемли тӑвансемпе савӑнни, пӗрне-пӗри юратни, килӗштерсе пурӑнни. Алла купӑс парӑр-ха, ҫӗнӗ юрӑ пуҫлама. Алла тутӑр парӑр-ха, саркаланса ташлама. Хут купӑсне калӑр-ха, янраттарса савӑнса. Хут купӑсне калӑр-ха, пурнӑҫ кайтӑр малалла. Ҫепӗҫ сӑмахсем тупса, чӗре патне сукма хывса, пӗлесчӗ сирӗн кӑмӑла, йӑпатаясчӗ чунӑра. Ачаш туйӑмсем пирки вӑхӑтра каланинчен пахи нимӗн те ҫук. Юратнӑ та ытарайми ҫывӑх ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ самластир пулсан сакӑр сакӑр ҫӗр, икҫӗр пӗрре, вуннӑ ҫитмӗл номерпе шӑнкӑравлӑр. Сирӗнпе тепӗр кӑларӑмччен сыв пулашатпӑр, чипер пурӑнӑр.